Адыгэ лъэпкъым ибыракъ имэфэкӏ чэщ кӏасэм нэс Адыгеим щыхагъэунэфыкӏыгъ. Зэхахьэр яплӏэнэрэ илъэс хъугъэу Мыекъуапэ щызэхащэ. Кӏэщакӏор общественнэ зэхахьэу Адыгэ Хасэр ары. Мыгъэрэ мэфэкӏыр ыпэрэхэм атекӏыгъ, илъэс пчъагъэ тешӏэжьыгъэу къагъотыжьыгъэ апэрэ адыгэ быракъымрэ ар зыдыгъэмрэ шъхьаихыгъэ къыщашӏыгъэх. Мэфэкӏыр зэрэхагъэунэфыкӏыгъэр къыӏотэжьыщт тиӏофшӏэгъоу Борэкъо Фатимэ. Мэфэкӏым ымакъэ къалэм щызэрилъэсагъ. Агъашӏорэ тамыгъэу мэфэ шъхьаф зыфыхахыгъэ быракъыр байкерхэм аӏыгъхэу автомобилипшӏ пчъагъэхэм яшъхьангъупчъэхэм къарыбыбэтыкӏэу, адыгэ шыухэм яӏэдэжьэу Мыекъуапэ иурам шъхьаӏэхэм сыхьатныкъом къыкӏоцӏ зэгъусэхэу къырычъагъэх. Гушхуагъэмрэ дэхагъэмрэ ахэмэ ашъхьарытыгъ. Фэдэ шӏыкӏэу мэфэкӏым икъэбар агъэӏугъ, агъэлъэгъуагъ. Зекӏо купыр зэгъусэу Лениным ыцӏэ зыхьырэ гупчэм къекӏужьыгъэх. Ащ дэжьым нахьыжъ гъэшӏуагъэхэмрэ хьакӏэхэмрэ къащяжэщтыгъэх. Пчэгум итыгъэ цӏыфхэм быракъэу зыдаӏыгъыгъэхэми япчъагъэ къэлъытэгъоягъ. Шэуджэн районым непэ сыхьатыр бгъум щегъэжьагъэу шествие тиӏагъ, машинэхэр зэуж итхэу быракъхэр аӏыгъэу чылэхэм тадэхьэмэ, чылэ гупчэхэм такъыщыуцумэ, мэфэкӏыр зыфэдэр, мэфэкӏыр зэрэрагъэкӏокӏын фаер, илъэс къэсы зэрытӏатын фаер, зэрэдгъэлъэпӏэн фаер къафатӏозэ. Лъэпкъ мэфэкӏыр минитӏурэ пшӏырэ илъэсым апэрэу Адыгеим щагъэмэфэкӏыгъагъ. Ащ ыуж хэбзэ дахэр ткъош республикэхэми, ӏэкӏыбым щыӏэ тилъэпкъэгъухэми щысэу аштагъ. Япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум ящэкӏэнэрэ илъэс лъэпкъыр зычӏэуцогъэгъэ зэикӏ ныпым къыгъэзэжьи, ар республикэм итамыгъэ шъхьаӏэ хъужьыгъэ. Ащ зиӏахь хэзылъхьагъэхэр мэфэкӏым хэлэжьагъэх. Зытефэу зыцӏэ къыраӏогъэ нахьыжъхэм быракъыр къэралыгъо гимныр къыӏозэ пчэгум лъагэу щагъэӏагъ. Моущтэу мэфэкӏ мафэ зэрэхъугъэр лъэшэу сигуапэ. Адыгэ быракъым мэхьанэшхо иӏ. Тобэ 1830 годым щегъэжьагъэу адыгэм ахэлъ. Ау хэгъэгу ӏоф хэлъэу къахэуцонэу зыхъугъэр мары илъэс пчъагъэ хъугъэри. Лъэшэу сигуапэ моущтэу зэрэщытыр, тибыракъ такӏыб дэтыр тэлъэгъу. Сыд лъэпкъ дэтыр лъэшэу кӏэтэу зэкӏэри быракъым кӏэтхэу ӏофым хагъахъоу щыӏэнхэу сэлъаӏо. Апэрэ адыгэ ныпэу Адыгэ Республикэм щадыгъагъэр зиӏэшӏагъэ Дэрбэ Сачнэти зэхахьэм хэлэжьагъ. Тарихъ быракъэу ащ ышӏыгъэу Лъэпкъ музеим чӏэлъри апэрэу мэфэкӏым къырахьылӏагъ. Цӏыфхэми ар апэрэу алъэгъугъ. Адыгэ хэгъэгу цӏыкӏум ихэгъэгу быракъэу, быракъ шъхьаӏэу непэ тштагъэ адыгэ быракъыр. Адыгэ лъэпкъым нэмыкӏэу нэмыкӏ цӏыф лъэпкъ зэфэшъхьафыбэу, зэкъошхэу тиреспубликэ исхэр мы быракъым чӏэтэу тихэгъэгу къаӏэты, адыгэ хэгъэгу цӏыкӏум фэлажьэх, Урыс-Россие хэгъэгум ыкӏуачӏэ хагъахъо. Джащ фэдэу нэмыкӏ цӏыф лъэпкъ зэфэшъхьафхэу Адыгеим щыпсэухэрэм яобщественнэ организациехэм ялӏыкӏохэр мэфэкӏымкӏэ зэӏукӏагъэхэм афэгушӏуагъэх. Нэужым творческэ куп эстрадэм ижъуагъохэм мэфэкӏыр лъагъэкӏотагъ. Мы тибыракъэ зэрэдахэм фэдэу тыгухэри илъхэр дахэу тытхъэжьэу Тхьэм дунаим тытетынэу тыфэлъаӏо. Концертым адыгэ джэгур къыкӏэлъыкӏуагъ. Хьатиякӏом зэӏуихыгъэ утыгум пчыхьэ кӏасэ нэс щыуджыгъэх. Джаущтэу адыгэ быракъым иящэнэрэ тӏокӏиплӏырэ щырэ ныбжь тарихъым хэхьагъ. Хъишъэу пылъым фэдэ хъугъэ-шӏагъэхэр хэхъуагъэх, нахь бай хъугъэ. Борыкъо Фатим, Яхъулӏэ Мадин, Къэбархэр.